daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ning te kuulute vaatate saadet numbriga 422. Ilusat Eurovisiooni nädalat ühtes ka. Ma ei ole enam väikene laps, kes selgiks Eurovisiooni tegemisi ja ma ei ole ka seksuaalne vähemus. Vähemalt millegi pärast Viljandis oli kombeks, et nagu need on need kaks äärmus, kelle teaks Eurovisioon. Viljandis käivad asjad teistmoodi. Seal on natuke teistmoodi. Üldse kultuuri. Ma loodan, et kõik said aru, et ma tegin tegelikult nälja. Aga ma siiski mõtlen seda siirelt. Minust ei ole läinud. Minust on Eurovisioon väga, väga suure kaarega mööda läinud juba viimased, ma ei tea, 15 aastat. Õnneks selle aastal võib skipida. Seal on mingi paar üksikud head lugu ja siis kõik üle on suhteliselt rämps. Selline igav pläust. Kas mitte iga aasta pole? Ei, seal on ikka selliseid etteasteid, mida on tore vaadata, sest nad on nii halvad. Või siis nagu lihtsalt nii pöörased või nagu seal miskit tavaliselt ikka leidub. Sel korral on lihtsalt nagu... Mis aasta see mingi tibutants oli? 2016? Okei, see on nagu vist viimane võidulugu, mida ma tean. Sellise Neta. Neta. Võibolla. Neta. Mis maala need oli? Iisraelist. Ai, 2018 oli. Okei. No näe, siis ei ole tegelikult kaarega eri mööda läinud viimased 15 aastat. Tuus. Nii on lood. Siin pool sood. Räägime teisel pool soost olevatest lugudest kommentaaride näol. Discordist Onisium ütles, et naerame siis veel. Andri näeb juba hulga parem välja, aga Sten näeb välja nagu värski isa. Tunnen ka ennast nii. Oleks imelik, kui sa ei tunneks nagu. Midagi pole muutunud, kõik on täpselt samasugune. YouTubes oli üks kasutaja mitu videot üles leidnud. Chelligear kommenteeris kõige viimase saatel, et see saade, mida Andri juhtis, oli vahelduseks väga nauditav. Andri toob saatesse väärtuslikku dünaamikat, teeb sügavaid teemapüstitusi, millest pean lugu. Võite aega ajalt saatejuhte lõbu pärast vahetada, et kes puldis on. Ma vaatan kuhu kaamerasse, ma vaatan sinna kaamerasse, ma ütlen aitäh selle kommentaari eest. Ma lugesin seda ühel väga depressiivsel õhtul ja see kommentaar tegi minu emotsioonid mõneks ajaks väga palju paremaks. Väiksid pisarad. Jah. Enne veel, kui me naaseme Chelligeari juurde, siis Smells Like Racing ütles, et Advance Wars 1+2 reboot camp tundub nagu mobiilimäng, ainult et maksab $60. Absurd. Aasta 2022 mängutööstus. Jah, eks... 23 on meil ju praegu. Täiesti lõpnuksid igu ma teen. Jumalauda. No aga see lihtsalt näitab, kui kaugele mobiilimängud arenenud. Ja T-komando kommenteeris Sten palju õnne päris meheks saamise puhul. Üle pikka aja vaatsin korraga videoversiooni saatest ja see uus stiil üldse ei meeldi. Ei ole vaja kellelegi neid lähikaadrid kõnelejatest. Ma lugesin seda kommentaari ka ühel üksikul õhtul ja mulle ei meeldinud see. Ja ma ütlen, et asja on maitses. Andri kogu aeg piilub monitori, jube tüütu ja see, et käsi kogu aeg puldi peal on kahva väga veider. Ma võin ta tegelikult ka nagu niimoodi panna. See on parem või? Gran Turismo filmist ei oota küll mitte midagi, kuigi mäng meeldib väga. Sony ei oska oma mängudest filme teha. Unchartedil oli selline veider odav mekk juures, ei olnud tõsiselt võetav film. Ilmselgelt kästi valik oli kah väga halb. PS Agoga saad oli väga hea, sest Ago tundub muhe kutt olevat, kutsuge ikka tihemini või siis, kui teist kolmest keegi puudub. Eelmises saates ma nagu ütlesin, et ma olen kutsunud Agot vähemalt korra. Selgus, et vähemalt kolm korda ma leidsin üles, et igakord saates mu pikalt. Nii et see tema jutt sellest, et keegi ei ole mind kutsunud. Ma saatsin talle ka need ja sa tegid talle väga nalja ja ta ütles mulle vähemalt 4 korda, et palun kutsuge veel. Nii et, võt. Nii, aga, mis episood see oli nüüd? 412. Heakene küll. Periood, kui rääkisime poliitikast, Chelligear siis võttis luubi alla põletava teema. Olen e-hääletuse teemal suht palju uurinud ilma suurte emotsioonideta ja EKRE ei tee niisama,
ma ei tea , mis ta mõtleb , infosõda valimiste võltsimiskahtluste , kahtluse teemal . kui nüüd infosõjast rääkida , siis seda peab meil de facto kohati peavoolumeedia päris korralikult . vaid ongi e-valimiste teemal hulk pimenurki ja ka muid tõikasid , mis panevad põhjalikku auditit nõudma , millele aga muuhulgas reformikad puksisid meeletult vastu , kui see päevakorras oli , jäigi tegemata sõltumatute välisuurijate hinnang . lihtne loogika on see , et kui need e-valimised on tõesti nii ausad , kui väidetakse , on reformi huvides tõestada , et see nii on . Nad peaksid auditile tormi jooksma . muide , kas teadsite , et maailmas on kolm riiki , kes kasutavad üleriigilisi interneti e-valimisi ? Eesti , Venemaa ja Venezuela . peaaegu igal pool kasutatakse e-teenuseid , aga e-valimistele polda üle mindud konkreetsetel põhjustel . ma ei tea , mis need konkreetsed põhjused on , sest neid ta välja ei too . ma arvan , et konkreetne põhjus on Reformierakond . jah , jah . Eestis on muidugi hea e-valimisi teha , sellepärast et me oleme niisugune tilluke riik , kus ei jookse asjad kardinaalselt pekki nagu Venemaal ja Venezuelas . ja teiseks , vana hea punkt on see , et kui noh , sul ei ole mõtet e-valimisi nagu nii-öelda enda kasuks tööle panna , nagu väidab see teooria , et reformikad on selle enda süsteemiks teinud , sellepärast et kui ühel hetkel läheb pekki ja pabervalijad valivad kõik midagi muud . What's the fallout nagu , what's the backup plan ? ei ole . ma natuke lugesin USA , kas eelmiste või üle-eelmiste presidendivalimiste puhul nende postiga hääletuste kohta yeah. . ja siis ma hakkasin mõtlema selle peale , et okei okay, , et nagu räägitakse , et e-hääled on ebaturvalised ja blablabla , aga vaata seda süsteemi nagu , see on nagu , mida mm ? -hmm. ja selles mõttes , et me ju oleme ju teinud , vähemalt minu meelest isegi EKRE mingid tüübid , see Gert Kingo oli ju mingi e-valimiste turvalisuse mingi juhtfiguur ja siis ta tegi oma mingi komisjoni , kus nad ju uurisid seda asja ja . Gert Kingo on üldse omaette , omaette teema . minu meelest ta võikski olla omaette ja Tšelliger lõpetab . ja mis te tõgate seda Mart Helmele antud ilmutust , väga madal tase . see oli siis see , kui Mart Helme rääkis , kuidas ta nägi unes , et ta lendas Toopia kohal ja sealt tuli mingit kuradi tossu õela naise suust . mind vist ei olnud selles saates . ei , see oli , me olime alla nagu kahekesi ja . ei , aga väga tore , et meid on leidnud üles igasugused erinevad inimesed . selles mõttes , et mul on tuus , sest et see näitab taaskord , kui muud valdkonnad on lahkelised tekitavad , siis videomängud on ühendavad ja, . jah . oli ju valimiste ajal mingi EKRE kandidaat , mingi tšikk , kes ju tahtis e-sporti arendada , nii et see on ju ka . oli küll jah , selles mõttes , et nagu ta vist ei olnud minu ringkonnas , muidu isegi oleks korraks mõelnud , et tahaks talle oma hääle . oi jah , ei no tegelikult nagu kõik need muud poliitilised vaated , aga e-sport oh. . no selles mõttes , et nagu millises erakonnas oli veel kuskil valimislubastustes sõna e-sport sees ? ma ei tea , võib-olla oleks mõne kandidaadi leidnud , sest need isiklikud , need lubadused on ju palju kirjumad kui üleüldiselt . seal oleks pidanud , ma arvan , väga suure andmemahu peale lihtsalt Ctrl F vajutama mm-hmm. . nii aga liigume veel postkasti , kus Tanel on jätnud järjekordse kirja . ning selleks on tere taas , kutid . palju õnne , Sten , Resident Evil 4 läbimisel ning isaks saamisel . seoses Redfall ja Star Wars Jedi Survivoriga teeb kurvaks see , et keegi ei õpi Cyberpunki kukkumisest ja saame endiselt katkeseid mänge . ja nüüd maksame veel 10 euri rohkem ka mängude eest . ootan juba huviga , kas keegi julgeb veel katkesema versiooniga välja tulla Cyberpunki väljalaskajast või jääbki see tiitel igavesti CD Projekt Redile . oli tore saade . aitäh . meilid on toredad . Cyberpunki puhul tegelikkuses ju mängisid rolli väga palju erinevad faktorid ja ma arvan , et me ei ole järgmise 5-6 aasta jooksul kindlasti samasuguses punktis enam . kui ma räägin siis nii-öelda sellest konsoolide ülemineku põlvkonnast ja olukorrast , kus tegelikkuses lauaarvuti on nii palju oma arengust ees mm-hmm. ja kus see konsoolipõlvkonna riistvaraline erinevus on nii suur , ehk siis me räägime siis PlayStation 4-st ja PlayStation 5-st näiteks , sest kõige katkisem oli ju PlayStation 4 ja tegelikkuses ma arvan , et kui arendaja CD Projekt ei oleks nii rahaahne olnud , siis ta oleks eelmise põlvkonna näiteks mõneks ajaks
kõrvale jätnud yeah. ja mitte sinna peale mängu toonud . ai , mis asja ? raha . jah , jah , raha . kas see , oota , kas see järgmine on ka põlvkondade ülene , see DLC või ? või teevad nad nagu Horizonit , ma ei mäleta enam . vaatame kohe järgi , Phantom Liberty oli selle nimi . ma arvan , et see on põlvkonna ülene . PlayStation 5 , Xbox Series X and Series S , Microsoft Windows ütleb esialgne tulemus . et Laker 4 jätavad välja või ? Jah okay. . jah , jah , jah . no näed siis , teevadki Horizonit . jah , aga noh , kõige suurem probleem oligi ju Laker 4-ga , sellepärast sealt võeti päriselt see poest maha . et nagu , no ma arvan , et sellist möödapanekut me ei näe , vähemalt niivõrd kolossaalselt ja nii suurte mängude puhul . Siuksed väiksed Microsofti mäng ikka tuleb katkisena välja . no need pisikesed . jah . no see on juba tüüpiline . Aga jah , sellised olid kommentaarid sel nädalal , jätke neid ikka igale poole , Youtube , Discord , podcast@level1.ee , Twitter , Facebook , kus iganes te arvate , et me neid üles leiame . mänginud oled meiega ? kas see on vastus , kui ma ütlen , et ma teen blast.tv Paris Major 2023 ülekandeid ja vaatan hästi palju CS Go'd nüüd viimased päevad . panen siia sulgudesse või ei , tähendab jutumärkide CS Go . jah . ja see on hea , kuidas Major läheb ? Mulle meeldib selle aasta produktsioon väga , seepärast , et Blast teeb esimest korda Majorit ja see on siis nüüdseks viimane CS GO major ja ta ei ole veel poole peal , ehk siis podcasti salvestamise ajaks on meil põhiturniiris 3 päeva läbi käinud , eelvõistlustega kokku natukene rohkem ja põnev on , sest et näiteks Eesti superstaar Robin Kool , aka Robs , kannab oma tiimi , jõhkralt kannab oma tiimi ja neil praegu ei lähe kõige paremini ja see on nagu päris naljakas vaadata , kuidas sul CS GO on nii-öelda 5 inimese mäng , aga lihtsalt 4 lohisevad järgi ja siis Rops , kes on sihuke Eesti mees ikkagist nagu põllu peal üles kasvanud , onju , võtab köie ja siis nagu tõmbab need 4 liiget omal selga ja siis kannab neid . aga selles mõttes lõbus on . Auhinnafond on see aasta 1,25 miljonit ja ma arvan , et me veel näeme väga-väga põnevaid mänge . Kuidas neil Feisil see olukord on , kas nad kohe langevad välja või ? no praeguse seisuga on niimoodi , et neil on veel 2 võimalust edasi pääseda , ma arvan , et nad edasi pääsevad , sellepärast et need võistkonnad , kes neile praegu vastu tulevad , on suhteliselt kehvad , aga samas RMR-ide puhul ehk siis nende eelturniiride puhul oli juba näha , et otsustavates mängudes Feis ei suuda ennast kokku võtta ja seeläbi ma arvan , et nad saavad edasi , aga ma poleks üllatunud , kui nad ei saaks edasi , aga mulle kui ametlike eestikeelsete ülekannete partner , mul oleks väga kurb , kui Feis edasi ei saaks , sellepärast et ülekande statistikas on ikkagist väga näha , et kui Feis mängib , siis eestlased tulevad vaatama ja kui Feis ei mängi , siis vaatavad CS GO fännid . Te peate tegema lihtsalt seda klassikalist Youtube'i clickbait'i , siis paned Feisi pealkirja alati , aga siis kommentaarid lihtsalt või noh , Karl ja Steven ja kes iganes teil kommenteerivad , siis räägivad mingi minut aega Feisist ja siis lihtsalt näitate päris mänge . või sa lasete mingeid highlights'e vahepeal . aga vaata , sellega on see probleem , et kui sa teed otseülekannet , siis inimesed ei ole lollid , nad teavad , et Feis on välja kukkunud . mis asja , ei , meil on , vaadake ikka edasi , meil on varsti tuleb väga põnev Feisi video . ja siis näitad lihtsalt välja prinditud Ropsi pilti . põnev intervjuu Ropsiga ja siis keegi paneb selle Ropsi maski ette lihtsalt . siis tuleb kõige ajuvabamad küsimused ka , mida sa täna hommikul sõid ? Putru . aga selles mõttes , et see aasta me rohkem majoreid ei näe , järgmine aasta tuleb juba Counter Strike 2 pealt ja ta on nagu igas mõttes ajalooline turniir . pluss tegelikkuses mina vähemalt ennustan Vitality võitu ehk siis Prantsuse võistkonna võitu ja kuna see aasta major toimub Prantsusmaal , siis ma väga tahaks näha , kuidas need noored poisid lähevad .
pikkade saiadega linna pärast peksma , kui mõlemal juhul , kui Vitality peaks võitma ja kui Vitality ei peaks võitma . Nad ei saa võita , sest nad on prantslased . heal juhul jõuavad finaali , siis lehvitavad seal valge lipuga . kõik stereotüübid on esindatud nüüd . Nad ei saanud võita , kuna nad jõid veini hommikusöögile . Ja sõid tikusid ja konnajalgu . jah . vaatame , kas meil on veel French stereotypes . Neil on peas barretid . Barretid ja kindlasti . Neil on triibulised särgid . See ka sobib . Sõidavad jalgrattaga , kus on korv ees . Okei , ma ei teadnud , et see on üks asjadest . nii , siin on . Nad seksivad hästi palju . Top 10 prantsuse stereotüüpi . Okei, seda ei ole siin kirjas . Barretid ja triibulised riided . French people are dirty on üks stereotüüp . See ongi see seksimise asi , mis ma mõtlesin . Ja nad on ka väga ebaviisakad . Jaa . See , siin on nagu see , kas see on nagu tõsi või vale , siis selle French people are rude järgi on pandud pretty true . mitte nagu päris , aga enam-vähem jah . see on nagu briti tõsi . jah . Söövad palju pakette , mis on väga tõsi . Suitsetavad nagu korstnad , mis ei ole tõsi . Joovad palju veini , mis on tõsi . Söövad palju juustu , tõsi . On argpüksid , ei ole tõsi . On laisad , ei ole tõsi . ja okei , nüüd on siin on see are amazing lovers , mis on tõsi . okei okay. . Kas sa leiad sama asjaga eestlaste kohta ? Jeesus Kristus , ma ei tea , kas see neil Global Road Warriors päris täpselt sama vist ei ole . Meid on liiga vähe , et põhimõtteliselt meie kohta ei saa tekitada mingeid stereotüüpe . jah , siin on juba mingi Balti ülesed asjad ja Mis ei ole tõsi . Siin on mingid asjad , stereotypes of Estonians as accepted by some foreigners on need , et quiet introverts . jah , tõsi . ja saun . Unikaalne kultuur . Cool , CSGO . E-sport . ehk siis , kui te tahate vaadata eestikeelset , mitte nii tõsiselt võetavat maailma suurimat CSGO turniiri otseülekannet , siis Twitchi pange e-sport alakriips Eesti ja sealt leiate . Siin mõnikord on meil , lähevad ülekanded väga käest ära , sest et kui nad venivad sihuke 12+ tundi pikaks , siis tegelikult see kohati on päris läbune . ja see klassikaline deliirium . see on nagu mängutöö lõpp , vaata . see võttis lausa pisara silma . mängisin Redfalli edasi . või õigemini mängisime Allaniga koos mängisime , tegime ühe õhtu . vaatasin Discordis ühte videot selle kohta ja tegelikult oli päris kutsuv . ta on okei . see , tegime seal muidugi nalja , et kuule , tegelikult on päris hea mäng . aga ei , eks seal on ikka päris palju seda tehnilist praaki ja Digital Foundry videos näidati ka , kuidas mingit teatud tekstuure pead paigal olles jälgima mingi 18 sekundit , enne kui need sisse lähevad . seal mingi selles safe house'is on üks suur logo põrandal ja siis seda vaatad tükk aega . Okei, nüüd tuli . väga hea . Mille peal te mängite ? Series X . Kas ta arvuti peal on ka katki või ? Mina ei tea , ju siis . natukene okay. . ma arvan , et natuke igal pool . ma ei ole muidugi seda arvutivideot vaadanud Digital Foundry , sest see ei puutu minusse . sest et no minu nagu point oli selles , et ma tahaks seda nii-öelda ametlikku Eesti Gamepassi katsetada ja siis mis seal ikka muud on , sest et Forza on ju läbi mängitud . ei no aga katsetamiseks on see väga hea . okei okay. . kas sa seda uut Minecrafti oled ka mänginud või ? See on see Legends vist oli või ? ma installisin selle , ma panin tööle , aga see tutorial oli nii pikk ja igav ja lohisem , panin selle kinni , ma ei viitsinud . kusjuures see on päris huvitav point , kuidas me oleme punktis , eriti kuumaksupõhiste teenuste puhul , kus meil on juurdepääs kümnetele ja sadadele mängudele , siis need esimesed , ma ei tea , 15 minutit muutuvad nii räigelt oluliseks . et kui on pask , siis on pask , noh . sa pead ikka ,
jah , mul tihti lugu jääb kuskil seal alguses pooleli , sest see nii venib ja siis ma mõtlen , et ma ei jaksa praegu . et vahel ma surun ennast läbi , kui ma tean , et seal nagu teisele poole ootab midagi head ees või nagu sellest mängust mingi räägitakse hästi ülivõrdes , aga kui see on nagu mingi suvaline asi , mis , mille kohta öeldakse , et jaa , see on okei okay, , I guess , ja siis mõtled , heakene küll , proovin ära . ja siis on mingi pikk lohisev algus , mõtled , heakene küll , ei proovi ära . mind isegi see ei tõmba enam , kui inimesed räägivad , et see on hea mäng . sest ma olen saanud aru , et mind see lihtsalt ei koti nagu maitsed ja teised . jah yeah. . aga Redfall on sinna okei okay, , I guess , sinna kategooriasse kuuluv , jah , jah . That's the word I'm looking for . aga üksi seda ei kannata mängida ? üksi väga ei viitsi . seal on , ma arvan , on vaja kedagi , kes nagu konstantselt möliseks su kõrvas , sellepärast et minu meelest see maailm ilma taustamölata on igav . Pole nagu sihukest head mussi ega sihukest atmosfääri . Okay. Kuuled aeg-ajalt mingite suvaliste sõdurite mölinat ja see on nagu , või mingit vampiirite sisinat ja , ma ei tea , ei nagu toimi nii hästi . ma sain Gamepassi Eestisse tuleku puhul need 5 klaviatuuri nuppu kätte ja seal on ka Redfalli klaviatuuri nupp , ma küll tegelikult tahaksin need kätte täna kaasa võtta , aga nagu need , ühesõnaga Microsoft tegi 5 siukest klaviatuuri nuppu , kus on siis Minecraft ja Forza ja Redfall ja siis mis see Bethesda , see mingi uus mäng tuleb , mingi Sky ? Starfield . Starfield , jah . see oli ja siis mõtlen , ja League of Legends oli ka millegipärast . Wow! Siis no sest see on , neil on Gamepassiga diil ju . siis nendest kasutatav on ainult Forza , sest ülejäänud tal on mingid ogad kõik peas ja mingisugused täiega möllud . ma teen mingisugust sisu nendes klaviatuuri nuppudes , siis ma saan seda teistele ka näidata . kuhu me oleme jõudnud aastal 2023 ? Teen sisu 5 klaviatuuri nuppu . mitte uutest mängudest , ainult klaviatuuri nuppudest . suva need mängud . jah , täpselt . sa pead mingit unikaalset sisu pakkuma ju . jah ja. . teistel ei ole neid klaviatuuri nuppu ja siis teine asi , mida ma ei viitsinud panna eelmisel nädalal enda nimekirja , mis oli niigi pikk , oli Mighty Doom . see on see mobiilimäng , Doomi mobiilimäng . sellest ma saan sinuga rääkida . no nii . sellest ma saan sinuga rääkida , jaa , ma olen seda mänginud . kui palju ? no palju sa ikka mobiilimänge mängid ? ühe õhtu . mis see tähendab , 15 minutit või ? enam-vähem sinnakanti vist . no ma olen seda siis selles mõttes , et ma sõidan bussiga tavaliselt 20 minti tööle ja töölt koju , siis ma bussi peal olen seda mänginud . ei , selle jaoks on see , ma arvan , et ma kujutasin enda vaimusilmas ette , et selle jaoks on see väga , väga hea tõesti jah . aga ta on kuidagi , ei ole lihtne ja siis ma tüdinesin sellest kiirelt ära . üks asi on see , et ta on lihtne ja teine asi on see , kui sa seda tegelast juba natuke nagu arendanud oled , siis vaata mobiilimängude puhul minu meelest on hästi oluline see , et see mängukogemuse pikkus on nii täpselt paigas , aga mingis mõttes natukene siia-sinna nihutatav . ehk siis , et näiteks kui mul pean enne bussi pealt maha minema , kui mul see üks mängutsükkel saab läbi nii-öelda , siis ma enam seda uuesti kätte ei võta . Ta nagu jääbki mul pooleli , sest et see peab kuidagi nagu , ma ei oska seda kirjeldada täpselt , aga see mängu kogemuse pikkus peab olema nii jõhkralt paigas  et nagu selles mõttes nagu mobiili peal minu meelest käigupõhised mängud sobivad väga hästi , sest seal sa saad seda nii-öelda taandada kui ühe , seda ühte käiku saad sa taandada kui nagu ühte mängukogemust , ehk siis seda ma võin suurema tõenäosusega uuesti kätte võtta kui see , kui mul on näiteks nagu liikuv gameplay ja siis ta jääb mul pooleli , siis ta jääb poolelina jah , tõsi see on . kiire kirjeldus tegemist on siis one-stick shooteriga , selleb , et sa mobiiliekraani peal juhid pöidlaga lihtsalt enda tuumkaid , kes tulistab automaatselt kollide suunas ja siis saad enda tuumkaid upgrade ida ja uusi relvi ja aga sa ikkagist teistkätt pead ka aeg-ajalt kasutama , siis kui sul näiteks mingid rocket launcher nagu täis laeb ennast ja siukseid asju wow. ? tõstad lihtsalt pöidla hetkeks wow. ? ma ei viitsi teistkätt kasutada , come on ! teine käsi on mul teiste asjade jaoks . jah ,
see on see , et mis on need olukorrad , kus sa vasaku käega mobiili käes hoiad ? vasaku käega meil tundub nagu ei ole tüütu seda juhtida . aga ühesõnaga . sa ei ela üksi praegu , sa ei saa aru sellest . teise näidest. Käega hoiad bussis lihtsalt sealt ülevalt kinni . no jaa , aga siis sa ju hoiad vasaku käega kinni . no suva , vahet ei ole . kus sul paremat kätt on rohkem vaja . jumal küll . vahet ei ole , kasuta seda kätt . küsimus vaatajatele . kasuta seda kätt , mis parasjagu vaba on . ainult valed vastused . Beggars can't be choosers . siin ei ole mingit sellist , oi noh . täna siis mul on ju mõlemad käepõletsed . valik on rikkalik . jah , kas üks või teine . jah , kas sa oled rohkem mänginud , kas need taustad hakkavad muutuma ka või sellepärast , et suhteliselt igavad olid ? seal on nagu , sa ju järjest vaata arendad oma tegelast ja siis nii-öelda saad paremaks ja siis hakkad järjest rohkem neid kolle järjest tapma , sest minu loogika on see , et need mängukogemused muutuvad iga korraga järjest pikemaks ja tegelikult see alguspunkt on sama . Vähemalt nii sealmaal , kus mina olen , siis lihtsalt sa oled nagu tugevam , et suudad lihtsalt kaugemale mängida ja neid kolle rohkem ära tappa . et võib-olla nagu see asi läheb kiiremaks kuidagi , aga ta nagu , ta on tüütu jah . kas need kaugemad tasemed näevad visuaalselt teistmoodi välja või ei ? ei . aa , siis seda enam vähemalt sealmaal , kus mina olen , aga . sest seal on kogu aeg ainult mingid hallid toad ja igav on nii . eks ta selles mõttes , et on nagu mingi tuumi fännidele korraks proovida , et mingi ahahaa , see tegelane käitub seal mängus niimoodi . no aga pane veits , pane siis kasvõi seda kuradi ma põrgu laavat sinna , miks ma mingis hallis kuradi metallkambris lihtsalt kõmmutan ? sest et see on su sisemus . raudselt oli mingi test audience , ütles , et ma ei näe , siin on siin punase tausta peal neid kolle . täpselt yeah. . siis ma ütlesin , et no heakene küll , siin on hall tuba . siin on hall nagu Eesti inimesed . sauna ei ole . oi , jah . Need olid mängud sel nädalal . Järgmisel nädalal loodetavasti juba uued mängud . tähendab jaa , järgmisel nädalal ju . järgmisel nädalal räägime Zeldast . räägime mm . -hmm. Aga veel , enne kui me uudiste juurde liigume , siis Youtube.com/level1.ee , seal on selline kena tore nupuke nagu join , sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu mustale saatele , kasutada meie lõustega emotsisid , kui kunagi live stream'e teeme . ning sellele nupule on vajutanud , võimalust kasutanud juba jutlustaja X , Rasmus , Andres , Rein , Mihkel , Kadri , Örü , Hanna , Donissium , Rallih007 , Liina , Reio , Medved42 , Jumal69 , Lamao , Snapster , Heiki ja Karuonu , aitäh teile . aitäh teile . ja aitäh Henri , kes meile jätkuvalt sisukordi loob . aitäh . Meie kanalil hetkel uusi videoid ei ole peale podcast'ide , mida tasub vaadata visuaalselt , välja arvatud siis , kui ei meeldi . ka siis tegelikult tuleks vaadata , sest äkki hakkab meeldima . ja harjud ära . anna võimalus  see exposure therapy yeah. . Aga mina ja Donissium käisime sel nädalal puhata ja mängida videos Redfalli mängimas . okei , sellega seoses mul tuleb meelde , mul Rainerile ka videomaterjali võlgu . Level1.ee on koht , kus võite leida erinevaid artikleid sel nädalal , vaadake kindlasti enne homset ära  kiire lühike video , mis toimus Prehtovate valdis , et saada aru , mis hakkab toimuma Tears of the Kingdomis . ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad . 12. mai , The Legend of Zelda , Tears of the Kingdom Nintendo Switchi peale . Lisaks siis veel 12. kuni 14. mai toimub Diablo 4 Server Slam Weekend . mul vist isegi oli mingi kutse sinna , sest et millegipärast äkki see oli see , et sa mängisid seda beetat nii palju ja siis vaatasid , et jou , see on mees , kes võiks tulla . ma kunagi mingi lolli peaga olen registreerinud ennast igasugustesse nimekirjadesse , kus a la saadetakse beetasid , siis ma olin ka näiteks Age of Empires beetas ja mingi , et no kuidas siis sulle meeldis . Ma ei mänginud beetat . et Diablo beetasid mulle saadetakse ka niimoodi , aga mul on hea meel , et uue põlvkonna videokaartidega jagatakse Diablo
võtmeid. Ehk siis ma pean kõigest ühe Diablo omal ostma. Aga mina räigelt ootan Diablot. Jah. Räigelt ootan. Mis see kuupäev oli? Juunikuus. Midagi juuni. Kuus äkki või? Või teine, M-kumb. Diablo, ei, miks ma Diablo 4-2 otsin? Diablo 2 on ka 6. juuni. 6. juuni, juba mm-hmm. või? Millegi pärast ma arvasin, et on nagu keskele poole. Aga tead, mis see asi 6. juuni puhul on või? Sest et tavaliselt 6. juuni veel ei ole see nädal sellest suvest, mis on ilus. Aha. Mis on Diablot mängida. Joh, heidi. Juba praegu on liiga natukene liiga palav. Mul on korter väikse pool ka. Peks. Päikse pool selles toas. Tähem, see lahendus on või? Mm. Tee päevas 14 tundi teed. Eile ma käisin, jõudsin mingisugune kell 11 peale, ja mingi 11 jõudsin koju ja siis mõtlesin, et okei, okay, et lähen teen uuest trenni. Ja siis kuna eile oli vene rahvusest inimestele suur püha. Euroopa päev. Euroopa päev, mm-hmm. jah. Siis vene noored olid sinna oma autopagasnikud teinud lahti ja siis lasnud hästi, nagu lasevad kästi sitta mingit muusikat, mingid lapsed jooksid seal ringi. Ma ootasin, et üle kell on 11:30 juba enne. Ja siis ma panin klapid pähe, kuulasin sellest väga karmi metalit ja lihtsalt tegin trenni juures. See oli lahe. Mitte ükski venelane ei julgenud ma ka rääkida. 16 mai, Tin Hearts, PC, Playstationid, Xboxid. Sorry, et ma segasin. Ja 18 mai The Outlast Trials PC peal, Firmament PC peal ja I Am Future Steam Early Access PC peal. Need on mängud. Nice. Vahepeal. Hells to the S. Alustame tegelikult sellest, sest ma ei ole seda esimest asja nii väga jõudnud vaadata, aga Nintendo jagas erinevaid numbreid, müüginumbreid ja erinevaid ennustusi ja mida iganes veel. 31. märtsi seisuga siis kui järjekordne fiskaalaast otsa sai on selle seisuga on müüdud 125,62 miljonit Nintendo Switchi konsooli. Seda on ju palju. Mis meil on siin aasta lõpus, eks see muidugi need müüginumbrid on hakkanud väikselt kahanema sellepärast, et me oleme 7. müügi aastas Switchiga. 7 aastat juba või? Jah. Tead, kui mitu korda ma selle ajaks on Nintendo Switchi käes olen hoidnud? No. 3. Nüüd on õige aeg neile hüpata. 2 kindlasti. Ühe korra laenasid sina mulle Switchi, kui mm-hmm. ma käisin Riias. Ja siis ühe korra ma mängisin, kas äkki oli Gamescomil Diablo 3 Switchi peal. Diablo 3? Oh, täem. Kus oli? Kas me koos sinuga? Ei, vist Norbertiga mängisime. Ma arvan, see oli see Norbertiga. Ja siis me olime mõlemad, olime niivõrd saamatud, sest me polnud kumbki enne Switchi kaas käes hoidnud. Mida me tegema peame? Diablo 3 oli tuus, sest mulle ikkaks nagu meeldib see, et tegelikult vaata Diablo 3 konsooli peal on räigelt ja mm-hmm. siis kuidagi see mäng kohaneb vastavalt sellele, mida sa seal teed ja kuidas sa teed, siis seal ongi üks ekraan ja kaks pulti käes ja... Mm-hmm. Parem käsi on vaba. No, wow. Sa oled Mighty Doomi mängida. Yeah. Nintendo ennustab, et nad müüvad järgmise fiskaalaaste jooksul umbes 15 miljonit konsooli, mis oleks siis selline järjekordne langus ja nad kahtlevad, et nad suudavad seda 15-ki nagu ära müüa. Sest noh, 7 aasta käib. Mm. Ja on ilmselgelt on raskusi hoida seda sama tugevat tulemust. Sest meil on ju ka Steam Deck nüüd ja varsti tuleb Asuse enda pihu konsooli. Ja... Aga tead, mida varsti tuleva? Nintendo Switchi uut konsooli, ehk siis kas Switch Pro või Switch 2. Nad ütlesid, et selle aastal mitte. Mitte midagi ei tee selle aastal. Fiskaalaastal siis. Nad ju, millal see fiskaalaastal läbi saab? 31. märts 2024. Okay. Et peale see on, seda võib olla. See on selles mõttes ka loogiline, sest kui see uus konsool tuleks välja selle fiskaalaaste jooksul, siis sa tegelikult juba räägiksid sellest. Mm. Ja see on sõike huvitav. See on hea asi, mida panna pealkirja. Uus informatsioon Nintendo Switch 2 kohta. Switch seda ei ole. Wow! Seda ei tule selle aastal. Yeah. Peaks endale uue Switchi ostma. Mul hakkas lõpuks see tokki amama. Ja me viitsi uut tokki osta, siis see on praegu hea põhjus osta uus konsool OLED.
ja kui nad sel aastal nii kui nii midagi ei too, siis on hea. Hea muretud. Kas ostaksid siis mingisuguse eri versiooni? Ma mõtlen või? Selle Zelda peale. Zelda omaneb seksikas välja. Mm-hmm. Mitte, et mul oleks mingi tõmme Zelda vastu, aga lihtsalt sul soolis on ilus. Ei no, Zelda vastu võib ka tõmme olla. Jah, see on ju nice host. See on ikka nice host, jah. Ei ole see poiss seal kaane peal. Rohelisse riietunud. Mm-hmm. Siin mängudes ka veits Mario Kart 8 Deluxe jätkuvalt tippus 53,79 miljoni müüdud eksemplariga ja siis seal esikolmikus on meil Animal Crossing New Horizons 42,21 ja Super Smash Bros. Ultimate 31,09. No jah. Kuidas Nintendo võrreldes teiste suurte arendajatega on, kas enam vähemist kõik jagavad enda numbreid või? Microsoftist väga ei jaga. Microsoftist väga ei jaga, jah. PlayStation just hiljuti midagi rääkis, et meil oli siuke rekordiline müük või midagi siukest. No PlayStation 5 vist müüvad nagu soojad saijad sellepärast, et nad on poes. Mhm. Aga Phil Spencer ise ütles ka, et Microsoft ei konkureeri siin mingites konsoolisõdades sellepärast, et nemad on juba ammu kaotanud, kaotasid kõige kohutavama generatsiooni, mida oleks saanud kaotada, ehk siis eelmise, kus nad keerasid enda alguse täiesti tuksi ja siis sellest august nad välja ei rabelenud nii-öelda. Aga siis nad tegid ju nii-öelda ärisuuna muutuse ja nüüd müüvad Game Passi ja on rahul sellega. Jah, nüüd nad teevad teisi asju, on rohkem nagu teenustele orienteeritud, et enam ei keskendu ka sellele, et massiliselt eksklusiivmänge vist välja paisata. Mm-hmm. Sest nad siin Phil Spencerilt käis, mis on Kind of Funny X-castis, kus ta ütles, et jah, et Redfalliga oli tõesti kehvad lood ja vabandust. Meil see oli tõesti meie paha. No jah. Jah. Oh. Aga rääkides PlayStation, tegelikult kutama, ma tahtsin Switchi juures, ma mainin seda, hiljuti pandi kinni Vice'i mänguportaal Waypoint või pannakse kohe, kuulutati, et pannakse kinni. Vice'i vist üldse läheb suht kevasti praegu või? Ja siis Patrick Lepek, üks nende ajakirjanikest, mainis seda, põhjus ei olnud selles, et see portaal oleks vähe raha sisse toonud, sellepärast, et see oli üks nagu sellistest teooriatest internetis, et neil oli esimene aasta oli nii hea, et nad kunagi ei kordanud seda tulemast või siis nagu seal ei tekinud seda stabiilset kasvu, nagu Exceli tabeli inimesed ootavad ja siis see oli nagu see põhjus, et jah, et kõige kõrgemad ninad vaatavad, et siin ei toimu seda kasvu, paneme kinni. Raha tuleb ikkagi sisse, aga selles mõttes, et me ju ei taha näidata oma nendes presentatsioonides langevad graafikud. Mm-hmm. Ja see langev graafika siis mitte ei ole see, et nagu asja läks kehvasti, vaid et tõus on languses või? Jah, siin ei ole nagu konkreetselt tõus, et sul on nagu need tulemused ületatakse, need miinimum tulemused, mis seal on nagu pandud, aga see ei lähe nagu tõusus joones, mis tähendab, et see on mõtetu. Järelikult selles valdkonnas ei ole tulemik. Täielik rämps. Aga lihtsalt nagu Switchi puhul neil on ruumi vist mitte teha sellised asju, sellepärast, et nemad on puhtelt nagu konsooli ja tarkvara kompani. Neil on mingi 90% millist mängu teema. Nintendo siis või? Ma ei tea, mis need 10 on. Mobiili pahvus käki. Sonyl oli see, kelle olid mingisugused, ma ei tea, kaevandused ja mingi kindlustused ja mingid siuksed asjad, et nemad on nagu väga laiali. No, jätkuvalt need 10% on jätkuvalt need Love Hotels. Jah. Ja mängukaardid. No jah, selles mõttes, et tegelikult see on ju teada, et Nintendo teeb asju teistmoodi ja selles mõttes, et Nintendol on see oma stiil täpselt nii nagu Gran Turismol on täpselt oma stiil, on ka Nintendol täpselt oma stiil ja sa ei saa seda pahaks panna, sest et nad teevad kogu aega asju niimoodi. Rääkides PlayStationist, keda me oleme maininud korduvalt, siis väidetavalt tulevad nad lähinädalatel lagedale suure joonelise digitaalse ürriga
kus võib näha uusi mänge, I guess. Eks siis PlayStationi oma E3 või? Jah. Digitaalne. Praegu me hakkame ju jõudma sellesse E3 aega. Jah, hakkame küll. 11. juuni on Xboxi showcase näiteks ja Ubisoft Forward on 12. juuni ja... No, mis sain... Tähendab, E3 muidugi ei ole, aga see on... Jah. See on see... Nagu Summer see, Game Fest! See auk, vaata. Jah. Teeme nüüd siia selle juurde E3 vaikuse minutid. Oleme jõudnud SKF-i juurde. Jah. Rip E3. Ja Pokemon Go läheb ka halvasti. Väidetavalt. Kas ta Arendud? Juba nagu ei ole oma mingit rahad miljonit? Kordi rohkem sisse toonud. See on ka siin järjekordne stabiilse tõusu puudumine vist. Pokemon Go developer denies that its earnings have dropped to a 5-year low. Oh my god! Mm. Mille Pokemon Go välja tuli? 2013. Ei, 13 oli mingi 16-17. Äkki jälle mingi 18. Okei. Okay. Joh, ma mõtlen siukeste mängude puhul kogu aeg selle peale, et kellega ma tolle ajal koos olin. 2016. 2016, okei. No jah. Mõtlesid, ei jõudnud seasse kohta. Mõtlesin välja, aga ma ei suutnud aasta arvu ja võtta panna sinna. Oh jah. Hästi raske on küll orienteerida aastates. Nagu see on... Ja mida vanemaks me saame. Seal on see sama põhimõte, et tegelikuses vaata aeg on miks... Aeg on vananedes kiirem, on sellepärast, et see aeg, mida me võtame ajana, et meil on see, nagu see ajaaken on alati nagu ta kasvab ja siis läbi selle ta muutub meie jaoks kiiremaks, sest ta tegelikult me ei taju seda enam niimoodi. Mm-hmm. See on põnev. Cool. Eks siis Pokemon Go 2016. Yeah, baby! Vaatame kiirelt, ega vahepeal ole midagi ekstra huvitavat ilmunud. Hollow Knight Silksong. Lükkub edasi või noh, ei ilmu veel, sest nad arendavad ja see on muutunud hästi suureks. Aga EA läheb hästi. Star Wars Jedi Survivor müüs hästi ja on see FIFA 23 müüs hästi ja ma ei tea, ma ei ole mänginud veel. Okay. Ma korraks oli selline suurem tung, aga siis ma vaasin enda finantsi ja mõtlesin, et ma ootan veel. Ja nüüd läks see tung üle ja siis ma saan aru, et ma saan veel oodata. Ma usun, et selle aasta jooksul jõuab vasta küll. Mängust ise ma olen head kuulnud. Mm. Kui see tehniline praak kõrvale jätta, siis peaks olema väga hea mänge. Räägitakse, et üks parimaid Star Warsi mänge ever. Okei. Okay. No jah. Wow! Kas me nüüd oleme vaba mikrofoni osa juurde jõudnud? Jah, ma just tahtsin öelda, et kas Mortal Kombat 2 filmi ootud? Ei oota, aga ma tahtsin suga rääkida siuksest huvitavast teemast, mida ma nüüd viimasel tähele olen pannud. See ei ole Mortal Kombat film. Netflix toodab oma seriaale, näiteks Beef või siis näiteks Florida Man. Ja ma olen nüüd need mõlemad seriaalid ära vaadanud. Florida Mani vist ta on vist nii värsk, et seda nagu ei ole väga kiidetud, aga Beefi ma tean küll, et väga-väga kiideti. Täiesti kui see tuli. Ja mis nende kahe seriaali puhul ja mis ma tegelikult üldse olen rohkem täheldanud on see, et kui sul on nagu sa lood nii-öelda mingisugused tegelased ja need kõik tegelased on tropid. Et sa põhimõtteliselt nagu sul ei teki mitte mingisugust nagu mitte ühegi tegelasega samastumispunkti sellepärast, et kõik tegelased on tropid. Jep. Ja see on nagu kuidagi, see on nagu nii huvitav selles kontekst, näiteks Beef on väga-väga hea asi, aga ta ei hakka tööle minu jaoks sellepärast, et lihtsalt nagu kõik tegelased on ise süüdi selles, et neil sitasti läheb. Ja see ongi nagu siuk hästi, hästi huvitav punkt, kus me siis tegelikult me nagu tahame tunda, et mis oleme nagu need head on ja mida me tegelikult ilmselt ei ole. Ja siis nagu mingis kontekstis minu mõelest nagu selles audiovisuaalmeediumis hakkab see sama asi nagu üle tulema, et me kõik tegelikult nagu loodame, et me oleme head inimesed, aga tegelikult me kõik oleme reegelt tropid. Ja siis tekib see sama küsimus, et aga äkki hoopis mina olen selle loo kurjam, aga ma ei saa aru, kuna ma lihtsalt olen tropp ja mu need väärtushinnangud on nii perse keeratud. Mm-hmm. See on
siin kaks head näidet. Üks on see igihaljas tsitaat The It Crowdist, kus üks nendest tüüpidest ütleb, et people, what a bunch of bastards. Ja siis teine on see, et see hea meem, kus ma ei tea, Twitteris kirjutatakse, et igal sõpruskonnal on eraldi ühis chat, kus ei ole seda ühte tüüpi. Ja siis üks tüüp kirjutab sinna alla, minu sõpruskonnal küll ei ole siukest chati. Kus üles on tõsi, jah. On küll niimoodi. Oi, jah. Ma Netflixi sarri pole üldse viimasel ajal vaadanud. Mulle nagu meeldib näiteks Netflixi puhul see võrrelda Ida-Euroopa Netflixiga, et ta on nagu nii palju kiirem. Ta lihtsalt, ta, noh, kuna serveri park on nii suur, siis ta nagu lükkab kohe kõik välja, nagu laadimisajad on olematud ja noh, sa saad kohe sealt selle 4K Dolby audio sisu kätte ja tegelikult selle nagu, noh, ma näiteks viimasel ajal nüüd olen avastanud seda, et kui ma koju lähen või kui ma hommikul üles ärkan, siis tavalt, noh, klassikaline Andri on see, et esimese asjana panen arvuti käima, siis panen arvutist muusika käima, aga nüüd on see, et ma panen teleka käima, panen sealt Spotify käima, sellepärast, et mul on vaja nagu seda tühimiku oma elus ära täita ja selleks on praegu muusika. Drown it out with noise! Ja siis Netflixiga on kuidagi samamoodi, et nagu see on, noh, lähedki õhtul koju ja paned Netflixis reaali käima ja teed selle kõrval trendina. Mina ei suuda, ma olen nagu niimoodi hästi palju räägitakse, et ma panen kuskil Netflixi taustale mängima ja siis nagu poole silma kui vaatan. Mingi väga harva suudan midagi muud teha selle ajal, siis nagu alati läheb see, et fuck, nüüd ma magasin maha, kerin tagasi, mida keelist panen pausile. Aga seal, noh, just see, et nagu ma ei saa vaadata poole silma, kui ma teeks tööd selle kõrval või ma loeks selle kõrval, vaid see ongi see, et ma saan teha trenni sellepärast, et nagu ma suunan oma pilgu sinna, sest mul ei ole kodus suurt peeglit ja siis ma lihtsalt vaatan telekat ja siis nagu tustan hantleid. Ma vaatasin ka veel selle Dungeons & Dragons ära. See filmi? Jah. Kuidas see oli? Ta on siuke hästi tehtud otofilm. No, see on niimoodi hea. On siuke nagu ma saan selles kontekstis aru, kuidas nagu mingid elukutselised D&D mängijad ütlevad, et wow, see on nüüd film meile, aga tegelikult wow. See on siuke klassikaline 30 miljonilise eelarve action film, mis jõudis ka kinodesse. Aga ta on nagu tore suva meelelahutus ja ei üllata mitte millegagi. Kas täpselt seda sama saab öelda ka Mortal Kombat filmi kohta, kas sa nägid, et Mortal Kombat 2 Johnny Cage võib mängida Karl Urban. The Boys! Karl Urban. Kuskil vist käise silma küll, jah. What? That's the news. Kaugule saad, et te poisiga jõudnud oled? Ma jätkuvalt vaatsin esimese hooaja läbi. Ma tõmbasin teise hooaja, tähendab legaalselt vaatan seda. Ida-Euroopa Netflix. Aga ma ei ole jõudnud selleni. Minu mõttes sealt edasi läheb ta isegi paremaks natukene. See on tuus. Ma vaatasin, ma olen Netflixi vaadanud nii palju, ma miski pärast tekis tunne, et hakkaks uuesti vaatama Final Destinationi filme. Sest need on, ma avastasin, et on head selles mõttes, et nad on ainult pooltest tundi pikad ja nad ei raiska vaata aega, nad lähevad kohe actionisse. Mingi esimese 10 minuti jooksul juba see peategelane näeb enda seda ilmutust ja siis hakkab kivi veerema. Ei ole mingit siukest klassikalist õudukat, et siin esimesed pool tundi kruvime pinget tegelased kuskil joovad metsas ja siis kuuled sahinat ja siis järgmised 5 minutit ei toimu jälle mitte midagi. Okay. Siin ei ole kohe läheb lihtsalt. Omal ajal ma mäletan Final Fantasy puhul seda, et Destination. Final Destination. Miks ma praegu valesti sõnna? Okei, siis ma ei räägi oma mõtet. Aga selles osas Final Destinationi puhul ma olen tõesti nõus ja et seal nagu lennatakse kohe sisse. Lihtsalt palju nüüd film on? Nad teevad kuuendat minu mõelest praegu. Okay. Seal on see, et neljas film oli The Final Destination, kus nad võibolla mõtlesid, et me rohkem ei tee peale seda. Okay. Ja siis tuli Final Destination 5. Ma mäletan väiken Andri, kui ta nägi Final Destination 1, siis tollel ajal ma kõndisin vanama juurde kogu aeg ja sealt tagasi ka vahel. Siis selle tee aja jooksul ma mõtlesin hästi palju ja siis ma mõtlesin, kui lahe oleks sama ülesehitusega videomängu teha. Kuidas tuu?
no ongi see, et sa nagu, et kõik tahab sind ära tappa. See on every video game ever made. See, et sa nagu kehastad, kui vaata nagu, no põhimõtteliselt vist on natuke need, mis need PlayStationi, need 256 erinevad lõppu ja siis palju sul lõpuks neid tegelikult ellu jääb on ja. Need Detroit Become Humanid ja need või? Jah, jah. Need Quantic Dreami mängud. Ei, aga need, mis mingi... Heavy Rain, Don't the Souls. The nii. Quarry? Ah, jah, Supermassive, siis Until Dawn ja The Quarry. Jah, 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 jah. Et nagu see on natuke... No, siuke... Need on nõudukad, muidugi. Need on natuke siuksed Final Destinationi mängud. Jah, kind of, sellepärast, et sa näed mingid ilmutusi. Jah, need ja, just nagu mõtlen, kas siis see, nagu see üles ehitus, et umbes nagu millisest olukorras sa suudad selle tegelase ära päästa, sest muidu ta saab surma. Jah, aga kuidas sa lahend lisaks kiil nendele kredi quick time eventidele, välksündmustele? Ei lahendagi. No võt, eks siis need mängud on tehtud, lihtsalt saad ise desktopil ära muuta selle. Nime. Final Destination 3. The Final Destination. Ja. Põmst. Aga siuke hea mõnus rämps. Mitte midagi väga head, aga paned taustale ja vaatad, kuidas ühest tüübist lendab lihtsalt okastraat aed läbi. Kas esimeses episoodis oli see riistvõimele ja tšik, kes põhimõtteliselt mist mingi libastus seal selle poodiumi peal ja siis umbes nagu põhimõtteliselt kukkus niimoodi, et ta voltis ennast ise kokku. Ei. Ma ei ole veel, ma olen kolm ära vaadanud, ma ei ole veel näinud seda. Äkki see oli mingi neljas viies osa või mingi muu film. Teine osa oli see, kus oli see palgiga veauto enne. Esimene oli lennukiga. Ja. Mis kolmas oli? Lõpustuspark, see Ameerika raute. Okei. Kaks logisema ja. Ja. Mhm. Ma arvan, et ma ei vaata neid uuesti. No, to be fair, nagu ega vaja ei ole ka. Aga see oli lihtsalt selline tore lühike meelelaotus. Täpselt nagu tänane saade. Jah, palju meil tuli pikkuseks. Veits. No jah, aga aitäh, et olid veits meiega. Jah, kohtume juba uuel nädalal. Tšau. Tšau.